Jo, ech begréiss iech haut an zu enger neier Folg. Dat ass déi drëtt Folg. Dir hutt et lech gemierkt, aus engem bal 50 Minutten oder 55 Minutte laange Stream hunn ech zwou Folge gemaach hei an der Mario Co Spillzeug Company souzesoen. Mir hunn alles mat mat engem gëllene Stär gepackt gehat. Ech hunn elo e bëssen trainéiert, bëssen och experimentéiert. D'Steierkräiz geet awer definitiv besser verschidde Moves wéi den Joy-Con. Hunn ech vläicht Joy-Con Drift? Ech weess et net. Ech hunn een, zwee Level-Ups méi gemaach. Ech kann lech awer och schonn zielen, mir haten och virdru nach vill verluer, wéi mer eben trainéiert hunn. Haut dann den Donkey Kong säin Dschungel. Gesinn ech schon eppes, wat mer vill Spaass wäert maachen an och vill Leed vläit wäert bréngen. Definitiv mat de Ranken a mat de Seeler, soen ech mol fir d'éischt. Ranke wäerte mer vläit méi spéit gesinn. Déi wäerten eben elo als Tutorial dann dat Ganzt erëm suivéieren. Kucke mer wéi laang et haut geet. Zil ass et awer elo innerhalb vun engem Livestream dat Ganzt, déi ganz Welt hei ofzeschléissen, respektiv innerhalb vun zwee Parts denken ech erëm fir Youtube dann a lass sinn. Ok, da gi mer mol hei drop an ech mengen esou, esou geet méi séier, ne? Also déi Ranken ginn gutt an bal schonn ze séier. Ja, dat geséit. Ech gi mol eng Kéier ganz erop kucken. So, dat hu mer mol eng Kéier gemaach. Klengen Henker krut. Gott sei Dank keen, äh, keen Death. Anscheinend do wäert schon. So, muss man just gucken nach de richtigen Timing. Also still am Gang um Steierkreuz bis méi äh, mech ze begannen. Ja, dat war schon den éischte guten Ufank hei fir am Dschungel mat gudder Musek fannen. Ech hoffen dir huet och bëssen awer am Background mat der Dr. Gato Shader aus. Hei wäerte mer mat Feier ze kréien. Yes, dat kenne mer och schon alles. Lang, lang ist's her. An lo kucke mer mam Steier mam Déngens besser hinzekréien. Da geet schon awer e gutt Stéck méi schnell, also. Sou. Ech mengen, mir müssen hei erof fir Deine fräi ze kréien. Ech weess net, also ech riskéieren net mam mam Dénges drop ze sprangen. Äh, schön hei kréie mer elo gewisen, dat mer zweier müsse klettern. Wie séier wir waren mal einfach of an dann äh, Geet dat do elo duer mam MK? Dach, dat misst duergoen. Dann hätte mer vläicht mat e bësse Gléck deen hei Level schonn ofgeschloss. Yes, hu mer dann ofgeschloss, ouni ze stierwen. Dat freet mech, ob mer dat nach eens hikréien. Ech muss awer soen, dat war schonn elo richteg kniffleg do, fir déi ganz Passage agebaut ze hunn mat mat den Piranha Plants, déi scho Feier späizen. Ech hat elo schonn d'Kribbelen an den Hänn, soen ech iech éierlech, fir eng Kéier ze probéieren drop ze sprangen, mee et si keng Shy Guys wéi am Level virdrunner. A elo hu mer mol de Rescht hei fräigeschalt. Also mir gesi schonn schéin Charakteren. Deen hei gefält mer net sou, d'Nummer 5. Mir kucken awer elo déi 3 éischt 4 Leveln hei zesummen ze maachen an dann de Part ofzeschléissen. Ech kucken dës Kéier eben de Part dann och sou ze halen. Da ginn et vläit och, ech schwätzen léiwer net ze haart, der kennt mech. Mir ginn da elo mol bäi den Happy Hippo, soen ech mol einfach. Ech weess net, gëtt et dat nach haut, Happy Hippo? Dat war ëmmer soss Schockela, deen e konnt iessen. Dat war ëmmer meng Kandheet, soen ech mol sou. Guck mal, ob dat iwwerhaapt funktionéiert. Okay, nee, ich glaub net. Ich weiß noch net, wie wat. Aber wir müssen ja nur hin als Bus wahrscheinlich benutzen. Okay, dat hu mer schon ver vergackt. Da kann man erop. Also muss bisschen Level mal analysieren. Hei muss sowieso vielleicht eine Kéier do erop. Äh, ganz op. Hätten och kënnen aneschters léisen, mengen ech. Elo musse mer vläicht de Knäppchen do drécken, fir datt heen sech hin an hier beweegt, géif ech soen. Ja, das, an äh, dann heen als Bus souzesoe benotzen. So, ech mengen, dat war d'Challenge. Elo kucken dann eben net ze stierwen. Äh, seet en dann. Da kritt scho bal hin, also. Ech hoffe Leit hunn net ze vill Häerzproblemer déi hei de Let's Play nokucken. Et ka scho mol interessant ginn an duerfir mer am Fong den heite gebraucht fir do eranzekommen. Sou eng éischt Bekanntschaft mam Happy Hippo gemaach. Ech nenne mol einfach Happy Hippo, wäert och bestëmmt en Numm hunn. Falls een e weess, kann e jo deen an d'Kommentare schreiwen. Mol hei als Challenge. Lo gëtt ganz sauer schon. Iwwerhaupt hei opzekommen, fäert mech schon. Okay, gëtt méi oder sou gewiss, mee wann ech méi spammen, da geet et och méi séier. So, dat hu mer dann awer krut. So. Dat war blöd. Do huet erëm sech ze vill gelueft. Mee gutt gutt gelevelt also. Alleng hei muss de jo scho mol äh, ech verstinn net déi Passage, wieso kréie mer do d'Fragezeichen? An ech probéiere lo mol einfach eng Kéier. Okay, muss et sou wierklech spammen an dat geet menger Meenung no just am Steierkräiz. Wann falls een aneren et weess, kann mer jo an Kommentare schreiwen, well vill seet dat ass net äh, méiglech. Anescht ass méiglech. So, mir maachen dës Kéier bësse méi manner risky. Wow, schéi Combo hier krut. A waarden hei einfach op de Lift, fir de Level ofzeschléissen. E klengen Doud, jo, dat muss heiansdo och erëm sinn. Da war mer ze greedy. Dat ass eben esou e Spill, dat spillen ech och deem, deem, deemno wéi och, also aus deem Grond, soen ech mol einfach, och gär, fir dann meng Greediness ze challengen. Mee nach ass alles am grénge Beräich. Mir sinn An der gudder Zäit. Zwee Level per 7 Minutten, also ech kucken e bësse sou ëmmer 20 Minutten ze halen ëm den Dréi. Äh, ja, lo kënnt den äh, klenge Diddy Kong, sou mol einfach als eng Miniatur. Kennen ech och zréck aus dem Joer 2016, wou ech mat iech zesummen de Let's Play gemeet hu vum äh, Amiibo Challenge Mario an äh, Mini Mario and Friends. Äh, voilà, do ass en. Da kucke mer mol, wat mer hei ze maachen hunn. Oh. Das ist ja ganz interessant. Voilà, an een huet dann de klengen Äffchen huet seng, äh, seng Täsch hei krut. Hier, äh, ech gesinn awer ëmmer, ëmmerhin ënnen et Steng äh, sinn sinn nofabrizéierbar. Okay. Am Fong kënne mer elo clever maachen, mir lafen hei driwwer. A waarden dann. Ah, okay, wir loossen de One-Up einfach mol sinn, das ist méi clever. Also da hätt ech elo misse schon äh, Speedrun äh, gedöns. Ich maachen, ich guck mal elo hei. Okay, da gi mer mat äh, muss man e bëssen auswäichen och. Gi mer mol den do einfach sichen, hu mer dat geléist. Ja, ech wollt elo net méi kucken. Am Fong misst et, denken ech, wa mer séier hin an hier switchen, wann ech eng Kéier sou droppen, also ass nach net all ze heavy am Sënn vun ähm, am Sënn vun mir kënnen och flüchten, musse lo net eis Handstandgedöns do maachen. Also hei misst ech theoretisch kënne sou driwwer. An da checken et mol net, da léissen eis a Rou. Mee och dee Level hat mer gepackt, also mer si bësse besser a Form. Ech hunn och eng Kéier elo den Test gemeet, wat geschitt wann ech moies ufänke mam mam Projet. An schéngt mer vläit besser ze goen, wéi wann ech mëttes dann no der Schaff midd hei dat do spillen. Also ech wahrscheinlech gëtt éischter sou en Early Morning Projet dann, vläit net allze vill early, mol kucken. Jiddwerfalls, dat do mam Äffchen huet mer Spaass gemeet an esou kritt en dann alles schéi presentéiert. Hei ass e bëssen de Witz, dat mer dann hei elo de Villche réischt presentéiert kréien. Sinn nach e bëssen an Tutorial awer, ech weess, mee all Welt huet bësse sou seng Gimmicks. Ech mengen, et ginn am Ganzen 8 Welten. Klenge Fun Fact, wien net matgemierkt, matkrut huet, wann de Mario seng, seng, seng Sounds mécht, dat ass nach de gudden Charles Martinet. Kënnt mir emol hei einfach. Ech mengen, dat ass net allze schwéier. Muss ich mir überlegen, wie wir das do sollen. Okay, muss wahrscheinlich hei so eng Kombi machen. Das ist schon kacke, keine Ahnung, wie wir do sollen. Okay, dat do war geklappt. Okay, ich kann respawnen. Da guck mal, ob wir die Kombi kriegen. Okay, da muss man schon Gas gehen. Das wird schon ganz knapp. Also ich gehe kann. Ich will nur den Trick rausgucken. Das musst du machen. Da muss man auf den Schlüssel warten. Okay, den Trick kannst du nicht sterben. Okay, so kannst du stierwen. Nee, das ist schon ein cool Gimmick mat, mat zu ähm, engem Code, den ihr mal muss agoen, dat ich dann de Schlëssel rofkritt an da muss voll Kracho äh, aber brauchst du leider sowieso mal eng Kéier. Ausser mir kënne vläit, ja, mir kënne stierwen. Mir kéinte vläit sou speedrunnen. Also ech si greedy, ech teste meng Greediness an, mee mir gi mol fir d'éischt de Cadeau sichen. Ech mengen, dat ass dat Schlaust. Da kënne mer an eisem Schlëssel. Dat ass ganz knapp, also wat d'Spillchen huet eis do elo scho bal äh, eng äh, déi fett Kascht gehat, dat mat de Schlëssel hat missen enke sech an déi an déi Kombinatioune gi virun, dat gefält mer grad richteg, dat mer dat och virdru méi mussen äh, üben. Goe vun aus, mir fir d'éischt Kaddo sichen, mir si rëm e schlaue Spiller. Soll mer dat do elo brauchen? Dat weess ech elo aktuell net. Stelle mer einfach iergendwéi heihinner. Elo komme bei de Kaddo. Ja. Ah, ech si sou gutt an deem Spill. Heiansdo sou meng Aschätzunge sinn net all ze gutt. Den Alter ass näischt Schéines, mee nach si mer net all ze vill verluer. Nach. Dir wësst, wat ech dat soen. Da vläit de Cadeau do mol erëm siche goen. Mee et ass, also dat do gefält mer elo, a wéi eng Richtung d'Spill grad geet, am Sënn vu Knifflegkeet vun de Levelen, déi, déi elo seng Begrënnung huet, wisou ech dat Spill och ëmmer faszinant gutt fannen, wisou ech der Meenung sinn, dat ass awer eppes, wat een onbedéngt soll um Youtube-Channel, jo, ech weess net, wat ech mat där Këscht hei muss maachen. Ech stellen se mol einfach do clever dohinner. Net dat mer se herno bräichten an mir se dohanne erëm stoen. Hei eng Kéier vläit de Knäppchen drécke goen. Ah, mir huet en, ah, ech weess och wisou ech elo stierwen, huet do e klengt äh, Messer, also vläit ze krass gesot, mee huet do e klengt äh, Horn. Dat ass wéi de Rihorn. Wann dee da op den Hënneschten oder tëscht eng Been eng Kéier rennt, soen ech emol esou, dat ass vläit net all ze gutt. Awer war de facto en schéine Move fir ze kréien. Awer hei gëtt et dann eng schéin Tastekombinatioun. Ech stellen awer mol einfach, wéi mäi Gefill seet, muss een elo vläit esou do eropklammen. Deen ee Kaddo muss mer nach kréien. A vläit net elo erëm mat engem Doud. Sou, hei gi mer mol nach de Knäppchen organiséieren. Waarden ech eng Kéier bis hien de Kéier gemaach huet. Bleift hie lo do? Das war keng gutt Idee gewiescht, dat do. Oh Gott, ech gesi schon, hat ich gleich eng Dat do war och net clever. Mir hätten e vläit sollten do loosse wou en ass. Respektiv ech weess net wat mer do hei fir eppes maachen. Respektiv ech weess et net. Ech mengen mir hunn alles grad verkackt. Mir hätten theoretesch elo kënne schonn. Ja dach, mir hätte scho kënnen ans Ziel. Mee esou Levele feieren ech am Sënn vun Gehir muss matschaffen. Wéi oft hu mer hautzedags Spiller, wou s de net méi muss iwwerleeën, wou s de einfach kanns Brain AFK Hun eis sou de Bock ofgeschoss mam, mam Nilpferd do grad. Der kënnt scho Wette maachen, stierft oder stierft elo net? E stierft net. Uff, kleng Challenge. Ech hat awer domat gerechent, ech giff stierwen, sot ech ganz éierlech. Sou gutt kennen ech mech dann och scho mëttlerweil entretemps. Ähm, ja, geile Level am Sënn vu mat de Kombinatiounen äh, mat 3 Knäppercher mëttlerweil drécken. Ech freeë mech drop, wann herno esou 10 där Knäppercher dobäi kéinte sinn a mer musse kucken eens ze ginn. An äh, voilà, ech menge mir 4 Levele gemeet. Respektiv, hat mir do net ofgeschloss? Ech weess et grad selwer net. Mir ginn, mir ginn mol mat de One-Up-Set do elo probéieren, ob mer dat elo nach hikréien. Ob mer elo nei Schwieregkeete kréien oder net, well mer haten der puer effektiv elo verluer innerhalb vun deene leschte 4 Levelen. Ass et ëmmer deen nämmlechte Level? Da leeft eis hei fort, dat ass net gutt dat do. Da nach méi Code. Okay. Ech mengt das bëssen drop ugeluecht, dat nächst dann geredet, da kann mir genau net ze vill Stress maachen. Mir hunn ëmmer dann d'Level Ups nach krut. Ech kucken eng Kéier op d'Zäit, mir hätte 17 Minutten an äh, wann dat alles gutt gaang ass, géif ech soen, mir schléissen de Part of. Okay, mir hätten dat awer ofgeschloss. Am nächste Part bekëmmere eis dann an ëm ganz komesch Geschichten. Ech soen iech en décke Merci fir d'Nokucken. An dann äh, jo, fir YouTube nächste Mëttwoch a fir meng Twitch-Viewers, déi grad moies nach net op sinn, wat ech komplett verstinn, äh, op Twitch geet gläich virun. Bis dann an ciao ciao.